trum ni lai chu he poi pa zoi vek to hi a han keu le dop dopa heti atu to ka akeu ta ka hi chuan he pa thi sen hi a per zui ta thot maya chu mi nuwa thing tu luanga a in bang liam nop lai chu nai taka han chiana heta han bi chin nu hian he pa hi thing tu luanga akeu na lama hian alu te chu alo dup dul maya chu ta me zong tho khal pain han rorum zui dat data chu mi nuwa abeng chu a hle sakta a man mo takin anu le afarnu te ada na lai apan lai hian pakhat jok ruang po kha han kai thal thoka he pa beng a hle sak le nu hian chaklama anu le afarnu te ada na lam chu chak takin apan chho le ta ani Chalhnawkan anu le afarnu te ada na han thleng le ta chu asa zual ta phet hlea he hun zan rei pel to cover tur in tram rai to nuaya anu le farnu te lo omna laya tisen alo bonuai mai hian angai to na athong tak zeta heti lai hian a farnu te pani la in trapin anu lon pari chu an lo kwa anni hi trapring ngam si lovin chuak taksin anin sum khur zoi maya Chalhnawka chuan thil om dan chu aman thiam thuaya ami be nunze kin thal apong thla khan anu lon par hi a oma anu te buchung chia thalfang khan alo fu alo nia anu oma thalfang bur hi alo la bur ngar maya akora athi sen te chu alo la kai sen ngoi maya Chalhnawka me point athil mu hi akhur pha leka thisena azum puya po anu ani kher bok nen aliam tor hi adam ko chu pui lawang ti mol hi a hlauh em maya anu lon parina tuar hi amit tui luang zoi chungin alo thasham shama lon par hi an afapa Chalhnawka hi alet le don to lo emoti in afanu te hi tlan chuak mai turin alo tur to alo nia heti aturna trong kam top lam hi Chalhnawka point an shemana anuin chemte te u in u nen nangni u naw thum in dam kho chu azongin ka adam theyang tia kalmai tura alo tir thoma hian Chalhnawka hi athin arim zual hlea heti athleng chho hlot hi anaw te pani hian anlo ku ngal chu ka anu berhliam hi anni u naw po hian a that le thei an ring lo top ti hi Chalhnawka hian a hai lo hle ani Chalhnawka chuan anu lon pari a mangai em chu han pom thuaya heti apompa atho pui thuai lai hian taite kalpui tlak kani talove kalliam hian ka khomhu te hi ativaya inaw te pani nen hian ipa te rama chuan kai ta jok ula ka du ani keizong ipa bula kakal anga ipa ang chung ka himna ber ani thin tongin kathla po ipa bula a him nge yang a han ti zoi sepa ma se Chalhnawka chuan anu chu thla alo tum lo na samaya anu hi chantlak ala emaw a lo emaw adu na mun lama zong shuai chu ngat hi atum kho em maya chuta farnu te pani chu zoi sutin a han bia anni unaw hian an unaw pain anu apom liam tlangal thuak hi an zui tangala kovara in tan mek to avangin nung chachitin te chuan siam2 thiam na an ron chuwa an thei to panala an mani siam2 faka an chir nau lai hian tlawmngaihna fa ti hi ala chal thei Chalhnawka ero in anu hlon pari chaw chezet to chu alapom zoi niang maya hetia khan biru lam zela poiral havin an nu po an ron chui mu mai theilo na lam tur zel alu kol pui lai hian anaw te pani point an zui zela anni unaw hit lei rol kai tir nu nep nop le mel thazet an ni ve chungin an kalve so zela Chalhnawka lain an lu chin chu suakon khoram wal chung alanin a hretlat maya hei mai bakah an tlan chu an lam khotlak lam hi suakon khoram wal ful na lai nia a hriat avangin akal chakle renga reivak lawa kho eng tan rai to chuan an kalnango puikar la aron lu eng taraya hetia khu awar chin tan lai takhian an sakla ang reng to fea suakon khu atang nge chuan thomra phlak zet aron rikhor tarum maya chu vele Chalhnawka chuan an khan zo lai bi lok zau pa chuan aron thlek le thuaya heta chi hian an kalsan to suakon kho chung zona mei khudum tur ngun mai loading lu chu amuta a mei khukara hian sang fe in mei alsen larvut mai hi arnin hlap sen chho zoi maya
emaw hi chuan Chalhnawka ngai tu na hi atihar thar takhir maya he athil mu awang hian angai tu na lama la thil dik tak alorin lok chu adikna aron lang chata ma se anu le afarnu te hi akuta anni to si avangin kalsan mai hi athei tangang lova chu mai bakah achet na lama khan poi ho te hi an buai le hle to ang ti hi angai dan ania dai munaron ve tu te khan an thian te le chho har ta deuh hi an ngai tu hle a arin na nen heti an buai chho lai om vel hi apu te ho chuan an su fu tange ni in a ria hei hi adikna la tuna athil mu hian a hril fiah tir hlea heti ni lo se su kon hi tuna nge hian meipui in vor lu khopan na sa hian a kang ho lawang ti hi Chalhnawka ngai dan ni Chalhnawka chuan an hnung lamaron tlan ve zel anaw te pani chu an thlek ve le a ani unaw hi an ha to hle ti hria takin an tholiam hliam to a ma se su kona apu te ho an lu to ti a hria heti ani hi zongin apu chalbur le ra thangate apa te pani le an hnam Lusei Pasalṭha te chu aring tok hle nge ni poi ral ron tlan chuak te chuan min nan hmain kan kalram angai ni ati sap nuwa anu ni khoshe to manglo pom that chu an ruala Chalhnawka zong apalian tok bok nen anu lon pare chu azo ve vo hlea anu hi engti kong poin mun hima athi emaw adam le ta emaw thlenpui nge hi atumru tlat to a anaw te pani iro in ha lo ang main an una pa ro thar wang lai palien mel thazet mai an mu tirata tun thlenga an zaru em le an ma ni nge poin an lo ngai zon man thel hi an lo nui se ya an ni unaw hian an nu tra hi nu berpo a chhan himin adam le nge yang tirin na an nei lian ta hlea ma se an tlan khan hi Chalhnawka hian a chiang lo sot hlea tuna an lu na lai hian triau azuk po zon donem ti tela an tan hriat phak ani to manglova heti chung hian katum nge ru saru ti zong anei zo to e ti turin Chalhnawka hian an thlang na puikar chu apan le ngut maya helai ngu pui duk zok an zuk lu hian mar loi hoin ain her le ta a heti mar hoi taka an tlan le sham lai hian suak kon khuwa Lusei Pasalṭha ruaten an run thom po awang lai chho hle to a kho chung hi alian bok nen akang thom ringot po hi tuna an omna atang hian a hriat chian thei hlea nunaw te au thum mum thom la an benga alang chiang hlea khoron var ruai to kara ni zungzam rai po kho kang khu hian a hlia dung rui to maya Chalhnawka hoile zau hian suakon kho kang mei khudum in vor tur dum chhongun mai vapuin tuna tan zong akal an khamri tlat lo thei lova anni pathum nun nala ama ain ngat vek to ti la chu hriat le chuan angai lo top ani an lu khan in azir bok nen Lusei Pasalṭha te che chu afu cher lea muntam taka ama lokin Lusei ho an tol duai mai kha chalbur le ra thanga te hian an veire theilova ewang hian tuna su kon dai an kailaya dai mun kula mitlem te chau an loading tlat mai hian Chalhnawka a hriat chu tira Chalhnawka kha suak kona hian poi ho te hian an hruai lu nuwa an tan an mazon hi alo sat ko zui thei tlat tila an man phariau to a mak angreng devin kho khana thuang nia in thenin kulbi pol hi anin siama heta kul han thli thlai tu te hian kul le an che vela poiral an lo tam lo le mai hi mak an ti hlea hetia kul a khau tok lo ti an hmu nu hian an ni hi rang takin hnuai lama an tol le thuaya hnuai lama lo ngak tu te nen rei lo te anin biak nuwa a hu havin suakon khuwa hi an kai chhota a heta an kai nu hian keima ani Lusei Pasalṭha te chon a sai ngai lo ve konge kan bitum suakon khuwa hi lu khung ilangin a chunga mi hring om reng te hi i han rot chimit vek tiang ukhai maro chu kan tupa Chalhnawka hi khuwa alo omem ti hi chian kan ngaya ani hi khuwa a om lo ta kale nalu om lovin kan che don ani tin chalbur hian an koi te hi a fui tang to hlea heminu hian ral thangate valupa ral phokale khodang dang Pasalṭha te point
an naute hi an ron nor na le hlea heti ral an rel fel nu hian kul hi aruk thei ang berin an su chho tan ta a heti kul an sut ong nu hian kul venga lo mi som thum tela le po ti main an lu abung ngal rem rum maya heti an che zo nu hian rei lo te chu kula hian an tap le hleka heti kula an tap lai hian kul venga lo ding ral pakhat lo la thi lo chu an man zui le a he pa hi an dop nuwa Chalhnawka chuan kho hi a chu san to thu te dai tlak lama chet a tho avangin chulama chuan Pasalṭha tam jok te chu an liam mek thu te he pa hian a soi tatlat maya he thu meu hi zongin chalbura le ra thanga te hi ati tang zual ta lea an ni mai bakah an nau te ho hian an kong tur hi Chalhnawka nge chuan alo vai ko le man vek ti hi an hrezui ta veka Chalhnawka chet na bo zuya an liam thu hian an ngai dan hi ati fiah tok hlea he hun takhi chalbura le ra thanga te che du hun aram ni zui le ta chata chuta chalbura chuan an koi te chu fuina thu nen ring fiak thakin an che dan tur a hril lea he mi hnuwa kho chung lam an panta hian mit khap kar lek chungin kho mar dai in zatona tam hi an hal ta hluh mai ani Chalhnawka sut kuak sa a chetla an ni chungin poi ho te chu an lo tang ve man tlat maya an ni manin asoi ang nge khan zan laya tlan chuak ta Pasalṭha rual te la in kho chung leili lai hi an ron kai man der lova heti an ni havin dai tlak lam an juk chin lai takhi chalbura ten kho chung an ron lu khung hun hian aron nang phachia heta meu hi zong poi khuwa suwa kon khomi pui te hlauh thlabar thom le kho chung kang ngal hluh thom hi a thumin a thum ta chur maya heti kho akan hluai to la hian Chalhnawka chet na juk zuya an khodai tlak lama ra la tlan thleng to Pasalṭha rual te la baklengin an ron tlan ho hula ma se an nin khodai an ron kai le lai hian kho chung in tin deuh tho hi alo kang wang lai hle to tlat maya tuala tan lo kho ve thei om chun pa ho te la lusei ral in ro sa aw ruai te hian an lo that mang thel towa mei che le tarte nu naw te ero kho chim lama mei puin a hem hlum thei lo na lam tura an lo hnot kiang chho duak towa lalmang lu rate lal cheu phunga fapa te panhi la an lo bo fai veka an ni hi Pasalṭha then khat te nen kho chunga an hun ton soi howa an lo om khom lai tak alo nia ma se poiral ho te hi an Pasalṭha khau ber te chuan an lo ho avangin tlak lamdai in tamzo khi chu an ni lusei ho hian an ron hal man talova an ni hi an tlak lama ron che thale mek lusei ral ho hi mun ram mang lo zeta an lo eple ta ngai ta ani Pasalṭha rum ra tak te po hian zenghet tak an nei thina chu eng ang poin in dauna kara zong naw noi te mei che le tarte chu kuthak noi lo tur ti hi ani he an zero pui tak hi Pasalṭha zong te eroin an puvek bik lova Pasalṭha te zinga hian mun rong ve tak le che u chuak ve tak an lo thei lo avangin hei hi ti nge tur ti ero a lova ma se tun tuma thok chuak ta Lusei Pasalṭha te hi chu an ho tu te hi chal shum le pale ra thanga le an lal fapa te an ni miaw maya an ni mai bakah hian valu paral phokate khodang dang Pasalṭha nun dam zet te hian an nau te hi he dan hi zom ngei turin an changun le tlak maya he wang hian suak kon khuai hian poi nu nau te hi khoi an ni lova tarle mei che te phei chu lusei tlangwal te hian chim khan an pan na lama khokang khuin a ur hlum lo nan an kai chho dor hloma heti an phet mur lai hian lalmang lurale cheu phunga fapa te ro an bibo ti hi an ria heti an ni an bo thu an riat nuwa zui an tum lai hian tlak lama thom hi an hrezui le ta kha ania heti lai hian ni la aron chuak rui towa ma se khokang khutur zeta wang chuan suak kon khuwa hi athim rui to thunga thom ron nei tu poi Pasalṭha rual te la lusei ho te hian an bo tharam hlea heta tlak veng mun rem laya in la kang lo kar vela an hanin nuai zui ta tak mai hi an thom arap thlak le ta hlea atlang puin lusei ho te hian an Pasalṭha chal shum le pale ra thanga te sut kuak sa hi an ron thlop ne thin hlea an ni thian dun sira la an fapa te panhi
ngur le le ra to na te chuan thi tri hlek lova an bei avangin poi rual te hi an tol chanta a valupa ral phokala khodang Pasalṭha rual te nen an ma hruain chimloi lama tangin an ron thokin an ron in ro satlarui rui maya an ni hian chimloi lama put chhotum poi rual te hi an ron sam sen thla zuai maya mar loi lam ron nar tu poi Pasalṭha tela ngur hle te unaw hian an lo dang hne hlea ma se poi ho te hi an at lo avangin dai tam in tamzo ka hian an tlan lut tatlat maya heti in then khata an tomta ka hian in be chan hian thalfang an la ron chu ta zot tho maya heti thalfang manga an nordan an ron thlak vele la hian lusei tlangwal te po an tlu vele tanul nol lama ma se chalbura chuan an tol thui lutuk ma chuan aron aw ngal thota heti ron au pa hian in son lutuk da zongin min lo chan khana kan zukin par lut ta done naute u rang takin tollet ula kan chak in la kang lova te khian tran mun kan siam ve thuaya nga ye tin aron aw ta a Pasalṭha ra thanga point chalbura ngai dan hi alo nei vele to heta an naute a outlet vele la hian thalron kalpo a han zui ta diaka in dona wanglai je chu thok le khata are duka heti mi hring in noi thom are duk lai hian liam tua rorum thom le khokang meipui in hlap thum vung thom te in chak naw kang puak truk thom te ero chatlak lovin ala richur sur renga khokang khula sar thiron thokol ta rui mai chuan leilama aron chem thla a meikhu hian suakon kho chung mai bakah dai pon thui fe thlengin aron bo jing tamuk maya vapui rual za chuang oma tam le chauak te muwan lai le sawachi hrang te la in sar thi nara thlak zet mai suakon a thleng mek chu an hrerio nge ni kho chung zon meikhu kara chuan puan an bang virlui maya heti an virlui la hian angam padeu te phei chuan suakon kho tuala ruang let senje zui te chu an ron tum chil le chat thina heti la hian Pasalṭha rual tam fe te po meikhu jing mup kara pen som bakah hla chu malam a hmu thei mang love ti tur khopa jing pui kara online ep ngoi thuapa tlak veng lam zong hi chu a tho ni na tur boruak in mung chole mup to hian abo uap zui zual lea heti la hian ni chuak tola a eng sen room maya heti chung hian Pasalṭha kol laklo to chalbura le akoi tele poi Pasalṭha rual te in ep na hun hi thel dai thei chi zia zang ani to lo chalbura chuan abula adan pa ngai tia lo nui dir le ngut to ral thanga thudum muk mai chu a han thlek zawa ral thanga hi zong ral beina kara hun hlauh oma hian hetiang hian anui dir nget mai thin ti la hriat sa ani to kha ral thanga hi alo chena deuh nge ni in kang kara abitumte a beina lama la a hmai te chu a kangin meikhu kara a chetna awanga a hnar za awanga a hnapdok engzul maila a hrudu der lo maya a hmui he kodeu pum chunglama chuan bel mangla a chalrin chho zong chuan a kai chho nuang maya a han hmu hi anui deuh saka chuta fiah ka enin tuntum zong poi ho te hrilfak zui tur nge in lusei pa kan chengei done an mi ho tomna lai khu zukha chil ka han ti zeta maro chu mei la tura tlan chu ka piang te chu poi ho khuan an ron sai man zia tamaye kan heti ta ka chuan sar thlin mei khu aron beng niam le rethun hi ngak ilangin kan hun nga kan hlem tika an tomna in khu ka zuk zuan chil mai done ati thop ta sat maya ral thanga chu amma ayana sa le urin aron nui dir zui le tanget nget maya chuta mei khu kara anni awanga annar zata deuh chu tuai thuak pa chuan hei hi ma ni lu hlauh ngama kan chet hun tur chu ani nge ye chal hle pa kan fa te ngura le to na te po kan kai zarun veng tur hian ka hril towa keini unaw kan thotika kan naw tela an ron chenge done ti le ahnap uai deuh du ato su chu a han rol deuh hruya chutiara thangan ache dan tura thlople atum thu a sei zo chau tia chuan chalbura chu ading kun nga da heti atom na inchung kong kapui bul maya adin chu anu lokhian an be sei hun nga chu aron thleng ta chata heta sar thli in chu lamdai hruta suakon lalmuala
vai vudron shrut vir chhotel thotat lak lama meikhu aron beng liam thlachi tia hian kha ro keima poi shum hlepakong tunge lo dal ngam cheuni konge mithi te palne krok khopa in be ngam karon thoke tile meikhu kara tlan chu chu arwalta a chu vele ra thanga poin anap dokle zu ato so tok pa a pai ri thlor chu rualin akhai a nawa kharo itlu khang laya karon pai fu tak chuni ma reng se ra rama zong kha mai anat lo te em khamo tile tlan chu chu arwal ve ta a ra thanga hian an bulmaya tum an naw nunze nga tak anap hi alo pai fu bok nge ni an navala hian abula banga chuan anung chu atat nga nok maya heti la hian ra thanga la in thlang lama an thlang loka poi ho tomna in pakhat sum hun chu a thiat thlabuai to maya abul maya in pakhat kong ka puila chal sum hlepa chuan alo vai dar ur to chimlam le marlama in tela an naw tele an fapa te pani chuan an lo thiat thlazui ve mek boka heta an tomna in chunga thih tina nei leklawa lusei pasalṭha hovin an zuklu khung zui le tamai hi zong a rorum le tamet me phlea chalbura hian he an chetna hian awanglai alo la pel lave ti hialin lusei tlangwal ho le poi ho te hian an soi zui hialani an pialam le thlang lama te an chak le marloi chimloya in tin chung chu na tur rak thom nen in ro sa thom nen akhat chu amaya hetiam hun le muna in sang chunga thalfanga poi hovin an lo ka man lo tura mei khuzing chu kara lusei ho an lut thlata thut mai hian poi ho te hi abara khai hlea ma se poi ral te hi thinrin na in anor kol to le Chalhnawka an nang fu theisi lo thin thok an ni ve to hei wang hian keima poi ral ka hriamin lusei ti sa adu e khonge chalngeng mi hrang wal ka truan sai ngai lo chu tunge ron nor ngam ni i han en sin tiang umiang tia an hnam tonga avin an lo eplet na hlom hlea heti an lo nor let hle awang hian lusei lampo an tlu vele phok maya chalburate pa fa le ra thanga te ho ti lo midang te chu poi ho te hian an lo nor tom ve don tamaya heti lai hian chalbur lu na hian mi panga lai an lo tom bok nen chalburan sut ban nen lama an vai nan na lama hian an ni ho hi chuate rek popin an zuang chuak nual lama ma se pon lama tlan chuak na sa te chu luseiral pon lama mai khukara ron lang le thut thin te hian an lo sat ngok maya hetiang reng hian ra thanga lu khung in pakhata lo tom te po awan duaya an tang tatlat maya ngur le ra to na te lain chet in semin in pakhat arwala poi ho tom khom na in chu an lu khung rep maya ani unaw hian he in chunga lo tom poi ral som chuang ma te chu in veng tom tak chungin an sat rak teng tung maya ma se heta po hian pasalṭha pakhat huaisen zet mai hian heng ho te hi alo ho tlat maya heta an pasalṭha hi cheulinga kha ania cheulinga hian ra to na der hi alo vai thoi thot maya hemi nuwa ain let but mai hian ngur leron thok thut chu rem lovin avai per nga lok maya ma se ngur le hian ra to na kun zui zau hi rang takin aron thlop zui thuaya heta chi hian cheulinga hian keima ma cheuling ka than lai chu sar ani nga ye ti le ra to na ron ding chuak le tur ron vai hi arwal tamaya ma se heta achem ron thlok hi rang lutuk takin ngur le chuan alo dang per thuaya heti achem alo vai per lai hian ani to na chuan chhozongin ador zona aron vai tangheng maya heta meu hi zong an naw te ron thok vele mek te chu pon lama an hlauh chu an tlan chuak ngal huka heti an tlan chu la hian luseiral kanral beimi tiin in shilfak ani lom nikha ron kir le ta ula keini hi min ron ma chom ta che ule tia avin ral to na chuan an ni chu a aw na sa hlea heti la hian ngur hle chuan pathlang lama chu in chunga puan bu in tel an vai dar rum to chu rang takin azuk ban thuaya azuk ban ma sak ber themtleng a han lak zok rual deuh tho chuan a han kho zui zop maya a themtleng kho chu hian poi pakhat chu a hnung lama kong kabiang a kan chi tur chu a thil chiang hlea an ho tu pa cheulinga berla chuat laya a liama wanga mong tola alo tol kol hrui to wangin tu te ma chu che zui thei an om talova
heti lai hian ngur hlele ton ate hian mi panga lai an thata an ho tu pa cheuling po hi an chua san ma hian alu an lak sakta a an ni pani pona an han tlan chu le lai hian tual mei khuzing chu kara an thei anga pon lama in chuak po i rol le lusei tlangwal te chu an lo lain nuai mup maya ma serei anin nuai ma hian poi Pasalṭha te chuan dai lama an nau te chu lut turin an ron auta a heti an tol lai hian lusei ho te hian arem dan danin in chak then khat mau le thing tuai tia kho zuin an liam rui maya ma se poi ho te hian an khodai hi an chian jok tlata wangin an that man mang talova thui tak an mai lusei tlangwal te po hi kaulet an nia an ni lampo hi an thi nual tho awang le an liam na sata wangin chalbura te hian atok an tiri ani suakon kholama pute ho an che thange thalo tilam chu fiah na hun anei to lova an rala suakon khokang kuding lo ero alam hu thaya tuna anu le afarnu te alu puina ruama hian an tan in tur la a thei ome ti ngai tu na nen anu lon pari chawzoi niang to chu Chalhnawka chuan a thlek zo thina heti anu angai tu hle la hian kan kalna china hian in ram lusei ho te ram chu kan hnai to em le ka u kanu hi a chaw to hle sia in omna rama bolpu chuan a enkol thuai angai ani tin a farnu upazok van pari chuan an thlen chin ram chu lusei ram atangin a hnai to em ti te chu azot zoi ve sep thina Chalhnawka chuan anu chu amudrem tirna lungpu kar dewa ahan en le rana chuta anu hlon pari mai dang war pap tole ni kho hreto manglo mai chu zut sakpa chuan triau kan hnai ve to lungai lo ula kachi te chuan khol enin an en chewin karing lo ani khua a en chian to awangin intan in tur ka handap anga hun reilo te a triau kan pan zui don ani ti le chua chu arwal ta a heti an tom khom na lungpui lian tak kar a chua san lai hian lo chuak ho suang cheu ti in a cha pa ta boka heti a chuak ta hi tuibur muam da thum don lai rei athanga aron let le nu hian meibu le ei thei dang eng emote chu aron hon nuala lalfanu te mani se anaw te pani hian an din mun hi an hre chiang ve to a hei wang hian an Chalhnawka in tur ron hon ang te chu an ei ve ta miela heti lai hian hlon pari ero a chaw awangin amut ngain amuzoi niang renga a oma thalfang lut la a hmuam ma china Chalhnawka hian a ultlia sak ta top phot kha ania ma se an thei anga anin hrai nual nu hian khalai lungpui phena khan lo vo to khai tin anaw te chu atir ta a heti an ni an tol som deuh nu hian anu chu zoi sapa bin mang ang ho su o kanu itaksa at halfang tang thian ithok ati harsa a zoin ka han phoi anga I harle mayang ati sapnuwa dim zetin anu oma thalfang lut chu a han phoi riya kujung chalchen don a phoi nuwa asak ve deve ti lo harsatna anei lutuk lova ma se a han po phoi nu hian dan rual lovin thisen aron bazoi tamaya heti chung hian anu om hliam lai chu hupin heti lai kher hi zongin Chalhnawka hian adam chhunga amang an tum khatna atok ve ta hiala anu thisen chuak la are mai lei theilova rei fe ti re tuma aboi som ngat nuwa ero azi om ta dewa chuti aziata khreta chuan ram hul dam doi te chu aliama te chuan han bel saklea aka te chuan asor na tui te chu han farle nuala hemi nu hian anaw te pani chu kovin reivak lo an chol le nuwa zo takin anu chu apom le ta a an hnuai lam thla zela an chuk le lai hian thom eng emote chu an hrele nuala ma se mi huaisen Chalhnawka chuan akong chu engwang ma a ti bala adu lo awangin voite khatpo a chol du der lo anaw te pani chu chaw to viu ma se Chalhnawka tan triau zuk nei vat angai to triau an kan tika zong poiral vak vel te chu an tan an hlauh om dan ane to ang ti hi a hriat mai lova anu la ni kho hrelova top ani to lon pari hian thisen a hlauh na sat awangin adam kho chuak le theidonem ti po hriat ani to lova ma se beidong lova be ngat tu Chalhnawka hian anu hi athi ani point poirama hian zal adu lo top ani bera
Chalhnawka ngai tuana hian thil pakhat a awmin anu hi apa bula ngei an khua khiang tlang khua apa chal hle thlan bula zal atum ru hle rumat maya heng avangte hian tuna po a farnu te pahnih hi a fui so renga anni hi tlei rol ti sano nel theprual an lani ti hrema se a chol puya amon pui zel chuan atum hi a hlotlin a ring lo riau maya a farnu te pahnih po hian atum dan hi hriani om hrimin an kal lui ve ngat maya an ke thia no nem takte chu hling an ra na le anin palna lama athina satoin avung dukcher chur to maya ma se chonu hera meu zong kalkhan arek chop thiam bok nen chiao lui chu an thlang mar ep maya chuan an juk thlir phata hlola helai an juk po vele hian ilo tha chuak le don nge don lo hrema suila itan ka ti thei chu ka hlenta ka in ngai kanu kapai na lo nga ana che kan ram lusei ram ngei chu kan ral mai akhuan alang to ania ti sapain akal pui le ta a hetia chawle nat po soilova an kal le ta ka hian khothim ma hretin chiao kai hi an thlenga chiao an han kan thram nuwa an ram lusei ho terama an han lut tameu hi zong a farnu te pahni po an har ve song mai ani Lusei Pasalṭha rual chalburule akoi te chuan tolmai an latum tlatlo poi kholian tak hriang kai an ton dar nuwa suakon an ton dar lea ma se suakona hian soita kangkhan khodang dang Pasalṭha khau pui te chuan tranmun an lo khuar si hei takhi an chetlak atlak fu lo tum ani ve dewa an naute mi zani bor vel zinga la mi somnga don te chu an thi chiang hle tlat maya heng ho bakah hian an vai mai hian hliam na deuh atangin hliam te nau deuh an tuar deuh veka ral thanga berpo a khabe bor a duk chur maya chalbura po aban veilam ru a au zoi nak maya hei mai bakah a mai bor vel hi a thina saviau maya an nau te ho zinga la thisenin a bol deuh ze izui an lo kat noka heti chung hian triau kan kai ta sa poi ho te hi kan nor atlak lai hi kan chu anga ye chakloi lama an tol ti alanga a then te chuan triau lui lam khu hel nual ma se chaka anin hor khom le tho ome keini aya ram chin an hriat na hi an man tangkai nge arin oma kan nau te luvun le ral ho shum zial hi le anga ye ti in chalbur chuan a mai hian vela ti sen kai adira ruk zau pa chuan atum dan a soingel ngel maya he athuro thi ral thanga rilrem zong tak alo ni le ta nge ni a khai chalhle pa nge hi zongin ka cholem ti tui tur rola khi athiam riau thine ka ti reng ani ma reng se ka ngai tu na te hi a hretlang emaw ti tur hian ka soi ma hian ka du dan hi min beng thot le thin tile akhabe duk vung ko lu dom chunga nui dir chu a rol le tanget nget maya hetila hian valu paral phokole Pasalṭha dang tela anlo phur le to hlea anni hian chalbura rot ang hi an du dan ani veriu avangin tho khata hian na thei ang bera che jom hi anlo du riau vek alo nia anau te zinga hliam na zual te ro ramchin shedeu ho na hnuaya an ram lam lusei rama tirho an rota an lu chin hi lusei ram pel ani to si avangin ngapui kara liam chunga in nga tir hi dikin an hrelo ani nilenga suakon an omchil nu poi ho shum zial le an nau te ho luvun an hle fel nu hun tlai to tak ani to avangin an ral rel an bo a hun le don to tuna hian poi ho te khan an khuwa suakon hi an ron kai le mai an rin awanga omchil ri hi an nia ma se an khomi pui daya tlan chuak te an han khal khom nuwa poi Pasalṭha rol te hi tun thlengin an laron dik dak lova he an dan hian tum fel tak naya tlan chuak ta an ni ange ti hi alam ti riau to tuna la khu athim ani ti to heti lai hian suakon khomi pui tlan chhela velo te chu bubal kangbang te chu eya in turin an ti tahloma inral beina kara hetia Lusei Pasalṭha ten sal atan po shoi du lova e intur andap sakta zok hian poi mi pui te hi atne hlea anni hian chalbur le ra thanga te ming hi an lo hriat dan ang ngota nun rong an lo ni lo zia an hriat pha ta a
Eng avangte hian chalbur le akoi Lusei Pasalṭha te chunga hian lom thu an sei liam hlama chalburan an khuwa po chu an lu azui le thayang ti a hril lai te chuan Pasalṭha zenghet pu ilo ni nge emaw iwang lai ta tun thlengin poi idova maro chu nangin kan chunga iti ang hi kan hnam Pasalṭha te hian Lusei mipui an run ram to te chunga an latingai love an ti hiala ma se hemi zan hian chalbur hian khopui pa te hnena hian an lalmang lurate cheu phunga fapa te le an Pasalṭha te tlanna om azo hi an ni hian an soi mai thei tlat lo maya an hmela la dot soi mel an put si lo avangin chalbur hian chan khan tur avan man hlea lalmang lur le a Pasalṭha te la in nu naw le tarte meisia tlan ve hlei thei manglo te hi an phatsan chiang hle ti chu aron lang towa he an dan hi Pasalṭha te zengheta bet ngai hau lo thil ani zia hi chalbur hian aw chuak ne vin a soi chuak ka reng ani bak chekai aliam tika tangin ral rel thu pui aval to len hun tur chu angai chang rana hetia anin peile utto lai hian liam mi som thum bor velte po ram chin ria mi pathumin Lusei ram lama an let pui to heta ala omte hi mi za chuang hret an lania an ni hian poi Pasalṭha an mani mi le sa tingei phatsan tu te hi zui an tumru hlea zan lama khan khotlak lama an nor liam thavekin an ria ma se sei tawang khan an ni ho hian khuwa hi helin chaklama an her chho vekarin na hi chalbur hian anei lian hle tlat maya heng awang te hian a unaw pa ral thanga chu beronin an ni hian khoi kho ema chu belzuya chulai atanga min lo lambun chu an tum don te po anima na le a enga po chu ni sela khosak hi hoita ilangin khuwa hi kan chu santika jong an kal khan om hi kan bi mumai ome an zawai khan kho khadrun tham loi an lanin alanga khamai bakah khan an mi te ngein an soi manga hian an zinga Pasalṭha cheulinga chi kha kan that ani hei khoni puite hian cheulinga ruang la kha an en ngeya an kho Pasalṭha ani na le amingla min beng hril ta khamo tuna put liam ta te zinga hian khonga lai Pasalṭha le an kho Pasalṭha pani te an latela an ni bakah hian lo cheu phunga fapa te la mang lura havin an put bo masaber tlat ani ti in lalmuala an mei pui che hlauh bulat dingwa chungchuan athil hriat ang chu a han hril ta a heti anin ron ton le la hian khopa ho te chu a han ko khom le a an ni hian chung Pasalṭha bi bo ta te chu an mingte an lal te ming theu le an kho mingte an pian zia le an engkim chu an hril thei vek maya hei takhi chalbur hriat du em mai ania mak ang reng devin khatiang khan khodai tlak lama an lo chan fu nen lo tha vek theina hun tha em an naya an ni ho an put bo thei tlat kha Pasalṭha rol teral rel mang lo chuan thil thei ani lo renga he an thu hriat zui le hian an thapui nen lam anor tang zui le tral maya ma se soitak ang khan fim khur thuwa zanrei lama an hnu chui bultan na hi bo tan an tum ani